56, Stefano. 56. Dai. 56. Stefano è partito bene, aveva sbagliato i primi due, l'altro è partito bene. Va bene, dai. Bravissimo. Corta. Due. Bravo Stefano! Fatta anche questa.